Jotono no sari kaham. Facebook live o ma phaikha. Phaimani kaisa no aim. Joto sara Tripura ni Tiprasa sikla rokno kaisa kobokmung. Mono kobokmung tongnai. Chini ha bubagra no chwng sikla rok chini next generation bagwi chwng bachaui chwng agini se teibo phan gwnang khaiwi chini bubagra no chwng logi rima thangnai. Mono chini naharmung norok saimano senior rok, ang joto senior ni kok sana naiya. Maximum senior leader rok tamo bagwi borok tini borokni dara tei tini ha kamai tongo. Tamoni bagwi hinkhe borok sudu post position, MLA, minister, haikhe party ni kotor post nani borok aim amta hai mang se. Ang teibo koboknai bura rokno chwng nahar tongkha hinkhe chwng siklani future kwmai thangnai, chini bwsa bwtwino kwmai thangnai. Boni bagwi chwng joto sikla rok, youth Tiprasa no ang kobokna muchungo, joto lekha pora gwnang tabuk jotono saimano, joto sikito ya. Chini bubagra no kubui kok ma sanai, chini bubagra naidi, niji sakni rang khiklaiwi, dophani bagwi, nijini rang khibiwi, ha chini dophani jatini bagwi bo tini kunu MLA, montri, kunu lub wngya bo tini samung khai tongo. Hinkhe chwng bo hai bura rok borokno swrwngya phano chwng sikla rok joto sara Tripura ni youth Tiprasa sikla rokno ang koboknai norok chwng ang chwng bubagra hai wngmaya phano bubagrani hamjakmung tei khairokmung tei dophano kubui khe hamjakmani abono chwng swrwngwi bwskango chini dophani bagwi Greater Tipraland ni chobano haikhe chini Tiprasano phiyoknani bagwi chwng joto thansa khai bubagrano logi ma rwnai. Norok srai srai saimano chini senior rokni leader rok jekunu party ni wngthung, CPM wngthung, BJP wngthung, nini jeno no wngthung. Norok naimano borok nai tongmung chamung bahai sudu nije manthaini bagwi. Boni bagwi tong aswk jora tei chini ha kwmai tongo. Chini dopha mwthangjaya wngo. Boni bagwi ang koboknai chikon chikon manwino chwng sacrifice khaiwi kotor manwi achievement khainani bagwi. Chikon chikon manwino chwng yakarwi kotor manwi chwng naharnai. Chini naharmung kaisano ma tongnai. Tamno hwnkha hwnkhe kaisano manwi chini naharmung ma tongnai, abo hwnkhe tamo norok jotono saimano chini ha dopha, chini jatino rokha khaina bagwi naisiknani bagwi. Tei ang udini nukha, chwng sang ma sasinai, bumung kaino ma sasinai, ang respect rw borokno phaino, tabuk bortomani Sridam, bono bo tei chini Yong Dinesh no bo ang respect rwo, but tabuk respect rinani jora wngliya borokno. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe tini dophano gaddar khaikha borok, dophano beman khaikha, bhage beman khaikha, sudu nijeni sarthoni bagwi, jatini bagwi, hani bagwi borok dophano sacrifice khai, borok dophano hamjagwi maya. Tamoni bagwi nije manai simi wansukha borok, dophano wansukliya. Are nwng boyos wngkha, bura wngkha, amo wngkha bwle, tei bwswk politics khainai ba norok, khaino phaikha bai politics ba. Abagwi politics khainani tak jora phailiya bwle. Norok kaisa ar thangkhe tabuk norok aswk leader kaham kha hwnkhe, tini bubagra ni swkang norok kwbangma jaga party khai phaikha bwle. Norok aswk je nayok wngkha hwnkhe, tini chini jati rok mwthangjak phakhamo. Norokno hamjakha, norokno borok support rwkhamo. Phiya chwng amtwi hai borokno chwng value riya. Abagwi bubagra bahaino uanana kwrwi, joto sara Tripura ni Tiprasa sikla rok bubagra ni logi tongo, bubagra ni imang no chwng mukthang khainai, chini Tiprasa no chwng phiyoknai, abo sikla ni phan bai ma phiyoknai hai se. Teibo ang sana muchungo, je chini Tiprasa rok, tak phano khasiya tongnai rok, khasi di, jora bisi gana sok, chini jora bisi chaliya kho, tei kisa ni bisingo se bubagra naisingwi tongo, chini sikla ni phan no, abagwi bubagra no chwng joto sikla logi rwui bwskang choba chwng yapri senai, tei request khainai, chini bubagra no nwng chwngno twidulma hai khe agio, tabuk haino chwngno pura pure khai teisa twidul phidi, karon nini guideline chara chini Tiprasa sikla rok chwng